Nai teng cingto ta ahih manin ah tuni biakpiak kikhopnate a pan hi hi hang. Kum 2024 kum May sa sung teng kantanpih in ah tua sa maw, June sa, CCF e suahsa, e piansa June sa sungah le kum 48 e cinna sa sungah Topa in hong makaih in ah hih bangin ah hun hoih hun pha hun nuam hong pia bek hi lo, cidamnate zong pia in ah ama min phatkhawm thei ing in ah, Topa in cidamnate hong pia ahih manin ah a masa in ah biak Pasian in minthanna le pahtawinate tang masa ta hen. Amen. Tuni sun tuhun in ah hih bangin ah a biakbuk sungah hong zuanin Topa min phatkhawm ing, a tate mimal kim tungah i biak Pasian in zong lungnop suahtakna thuphate tawh a thakin hong tuamkim ta hen. Lai Siangtho hun i mak kipat nangin ah Lai Siangtho mun a sau sisim khat hong sim tongin ah Philippi Lai Siangtho a lian 4 a no 4 pan 7 dong simsuk ing hi. Topa sungah lungdam tawntung un, ka hong cihsa bangin tu-in zong lungdam un, ka hong ci kik hi. Mi khempeuh tungah na dik un, Topa hong pai baih ta ding hi. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. Mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrih Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. I simkhiat Lai Siangtho sungah om mah bangin ah nisim i nuntaknate ah hamsatna hi zong, nopna hi zong kituak ahi zongin ah Pasian in ah a lungngulh Lai Siangtho sungah om mah bangin ah bangbang i tuak zongin ah ama sungah lungdam tawntung in le lungdam koh tawntung in pen Topa in a Lai Siangtho a kammal sungah a om mah bangin ah lungdam a ko zo tawntung in ah mimal kim Topa in ah thupha hong pia ta hen. Hun amnang nei suak tong. Nisim ka nuntaknate hong cing, hong kem, hong makaih in hong ompih tawntung kong biak uh Topa Pasian, a masa in ah Topa na tungah lungdam koh in na min siangtho hong phat ung. Ka lung uh dam hi Topa, nong piaksa hun le nite kote khut sung om loin nangmah makaihna le nangmah ompihnate hang bek mah tawh tuni in hih bangin ah nangmah min phat thei ing in ah na biakbuk sung hong tungsei ka hih manun Topa nong cin nong kepna le nong ompihnate kicing hi ci-in na tungah lungdam thu hong puak hi ung. Nangmah mai-ah kong pai uh ciangin Topa aw, kote kihoih man, kote pil man, siam man le kote hanciam zawh man hi loin ah Topa nangmah nong ompih ngiatna, nangmah nong cing nong kep ngiatna le Topa nangmah nong makaihnate hi zaw ahih manin Topa na tungah lungdam hong ko ung. Kicin lohna, kilawm lohna, mawhna khialhna tawh kidim na tate ka hih manun a masa in ah mawhna khialhna, kilawm lohna omte sempo hong maisak in, a kicing nuntakna, a ngualzo nuntakna le a picing nuntakna, a siangtho nuntaknate tawh ka mailam nuntaknate ka kalsuan zawh nangun tuni mahmah in zong Topa a thakin ka zak ung thu le late tungtawnin Topa Kha Siangtho in mimal kim tawh hong omkhawm ta in. Ka lung uh dam hi Topa, tuni ka hunte uh zong Topa nangmah in Topa kote laizangah hong om inlan, aw, la tawh kimakaih nangte ahi zong, thungetna tawh ma ka pan nangte uh ahi zong, set le music te ahi zongin Topa hanthotna tawh, aw, thalaknate ka neih nangte uh a pan kipan Topa ka vaite sempo uh ah Kha Siangtho Pasian in kote laizangah om in Topa aw, nang semin, aw, tuni biakpiaknate a picing le a kilawm biakpiaknate suahzawh nangin Kha Siangtho Topa nangmah hong sam ung. Ka lungsim ka nuntaknate uh le ka hun ka vaite sempo uh Honpa nangmah khat bek min suangin na khut siangtho sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Hello, hello. Halleluiah. Amen. Ama min ni siangtho hong muskiksak Topa min, minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Topa hoih ei, khatvei i hih theihna bangbang i suak taktakin ah Pasian min phatkhawm ziazia lai ding hi hang. Khatvei Topa hoihnate pulak khawmin, amah i hong sepsaknate, Topa i hong khualnate, hong itnate khatvei pulak khawm ziazia lai ding hi hang. I vekpi in ah i hih theihna bangbang, i suakta bangbang in ah dingto in ah Pasian min phatkhawm ziazia dingin hong zawn ing. Sep zawh loh a nei lo tua Topa hi i phat. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cihnang thei loin, cihnang thei loin kunin ka kah laitak. Topa hopihna aw nemin, Topa hopihna aw nemin, van mi aw hong pai-in tawldamna kong pia ding ci. Amen. Haksatna khempeuhte, haksatna khempeuhte thupha nong hisak hi. Amen. Ka kahna awte zong, ka kahna awte zong lamna tawh nong heisak hi. Topa khut in sep la nei lo, Topa khut in sep la nei, a piak thei lo zong om lo, lo zong om. Nisim ni na min kong phat aw hi. Pulak khawm lai, Topa in sem thei hi. Topa in sem thei hi. Amen. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, nei lo, sihna zo in a thok hi. Topa in sem thei hi. Topa in sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate, nate gualzawhna tawh nong heisak. Khatvei upna tawh pulak khawm lai ziazia, haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cihnang thei loin, cihnang thei loin kunin ka kah laitak. Topa hopihna aw nemin, Topa hopihna aw nem. Van gik vua gim mi aw. Amen. Hong pai in. Tawldamna kong pia hi. Haksatna khempeuhte thupha hong hisak tua Topa hi. Haksatna khempeuhte thupha hong hisak. Ka kahna awte zong, ka kahna awte zong lamna tawh nong heisak. Amen. Topa khut in sep la nei lo, Topa khut in sep la, a piak thei lo zong om lo. Om lo, nisim in, nisim in na min kong phat aw hi. Pulak khawm ziazia, Topa in sem thei hi. Topa in sem. Amen. Upna tawh pulak ngiat in. Amen. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Amen. Topa in sem thei hi. Topa in sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawh. Khatvei pulak khawm lai, Topa in sem thei hi. Topa in sem thei hi. Sem thei hi. Amen. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa in sem thei hi. Topa in sem thei hi. Amen. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong hei. Damlote damna pia. Damlote damna pia hi. Amen. Misite hingkiksak hi. Hingkiksak. Suangpi pan tui pulsak hi. Suangpi pan tui pulsak. Tui kha kongsak thei Topa. Hey! Topa in sem thei hi. Damlote damna pia tua Topa min phat khawm ziazia. Hey! Damlote damna pia hi. Misite thu pia hi. Hingkiksak hi. Hey! Suangpi pan tui pulsak. Suangpi pan tui pulsak hi. Tui kha kongsak. Ute naute khatvei pulak khawm ziazia lai ding hi hang. Topa sep theihna khatvei pulak khawm ziazia lai ding hi hang. Sihna zo in a thokik hi, Topan sem thei hi. Topan sem thei hi. Amen. Sem thei hi. Thei hi. Lungkham buainate, gualzawhna tawh laisak tua Topa hi. Pulak khawm lai, Topan sem thei hi. Topan sem thei hi. A sem thei hi. Amen. Sep zawh loh nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topan sem thei hi. Amen. Sem thei hi. Lungkham buainate, gualzawhna tawh nong deihsak hi. Topan sem thei hi. Topan sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh loh nei lo. Sihna zo in a thokik tua Topa hi. Topan sem thei hi. Topan sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate, gualzawhna tawh nong heisak hi. Lungkham buainate, gualzawhna tawh nong heisak hi. Lungkham buainate, gualzawhna tawh nong heisak hi. Amen. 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 Tua i biak Topa, tuikha khumsak thei tua Topa hi ve aw. Amen. Amen. I theihna zah bangin ah Topa phat khawm ziazia lai ding hi hang. Nidangin gamlapi ah, nidangin gamlapi ah ka om ngei hangin, tun Jesu sisan hangin, nang tung zo, Jesu sinnate hangin, hey! Kuanpi khat ka Topa na kilawm, biakinn in Topa. A kipat cil a om ka Pasian. Pat cil a om ka Pasian. Na khempeuh hong piakna ka Pasian. Piakna ka Pasian. Minthanna, vangliatna nei Pasian. Ei, beh, mi siangte Pasian ka Pasian. Hei, hei, na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa, na kilawm. Hei, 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 hei. Pathian na kilawm hi Topa. Hi Topa na kilawm, hi Topa na kilawm, biak dingin Topa. Huihpi le tuihual a daisak thei pa. Tuihual daisak thei pa. Amen. Jordan gun. Jordan gun. Kawlsak thei Topa. Lungkhat buaina tengpeksak thei pa. Na tengpeksak thei pa. Husang thei khempeuh Pathian Topa. Husang thei khempeuh Pathian. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Pathian Topa. Halleluiah, na kilawm hi Topa, na kilawm. Hey, hey. Topa, na kilawm. Biak dingin Topa. Tapa khat neihsun a hong pia pa. Neihsun a hong pia pa. Ka suahtak nang lam hong honsak pa hi. Ka suahtak nang lam hong honsak pa. Damna hauhna nopna hong pia pa. Hauhna nopna hong pia pa. Amen. Nuntakna tha hong ngahsak pa. Nuntakna. Hey, hey. Na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Amen. Pathian Topa. Halleluiah, na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Biak ding. Khat vei khut a khawm lai, huihpi le tuihual a daisak thei pa. Huihpi le tuihual daisak thei pa. Amen. Jordan gunpi khaksak thei Topa. Jordan gunpi khaksak thei Topa. Lungkham buaina tengpeksak thei pa. Buaina tengpeksak thei pa. Husang thei khempeuh Pathian Topa. Husang thei khempeuh Pathian. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi. Hey, hey. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Pathian Topa. Halleluiah, na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Pathian Topa. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi. Na kilawm. Amen. Na kilawm, Pathian Topa. Halleluiah. Na kilawm hi. Hi Topa na kilawm, hi Topa na kilawm, biak dingin Topa. Amen. Tua a phattak Topa khut beng na pian pa tai khawm siasia. Amen. Aw nem tawng it tua Topa hi ve aw. Amen. Amen. Tua Topa hoihna khat vei. A phattak tua Topa hoihna khat vei lungngai khawm in ah Pasian khephung zuan ding hi hang. Tua hong it Topa khat vei pahtawi khawmna nei khawm ziazia lai ding hi hang. Hun le nite bangzah tan kikhel in kilamdang hi ta mah se leh a kikhel ngei lo tua Topa hi. A tawntung in ah itna a kip den tua Topa hi. Amen. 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 Hun le nite, hun le nite pian kidang in, pian kidang in. Amen. Leitung nate kisia, van le lei a mangthang zo, van le lei a mangthang zo. Amen. Bei hun nei lo, bei hun nei lo, mong nei lo in a kip tawntung, mong nei lo in a kip tawntung. Sihna pan hong suakta sa, Topa aw, nang kei Jesu aw, itna hi. Jesu aw, ken hong it lua hi. Oh, miten kei hong pampai, nang kei nong pom den hi. Amen. Na thu mang lo in kong taisan hang, nong hei in nong delh kik hi. Itna aw nem tawh lungdam ding la, ka hoih ding la, ka hoih ding la. Leitung thu le la tampi, leitung thu le la tampi sak ding ka nei zo, sak ding ka nei zo. Sak cim thei lo, sak cim thei lo. Hoih cim thei lo, sut cim thei lo. Hoih cim thei lo, sut cim thei lo. Ka nun sung ka sak ding la. Topa aw, ken nong itna hi. Topa aw, ken nang hong itna hi. Jesu aw, Jesu aw, ken hong it lua hi. Ute naute khat vei pulak khawm ziahziah lai. Nang kei, nang kei nong pom den hi. Na thu mang lo, na thu mang lo in kong taisan hang, nong hei in nong tel kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in, kei hong sam in, thupha nong pia hi. Ka pil lohna, ka pil lohna, ka siam lohna, ka siam lohna, ka khialhna tampi takte, ka khialhna tampi takte, itna tawh nong maisak hi. Itna tawh nong maisak hi. Hoih lopi mah, hoih lopi mah, siam lopi mah, siam lopi mah, cing lopi mah. Tual niam pen kei nong pom se. Topa nong itna lamdang hi. Itna lamdang hi. Jesu aw, kei hong it lua hi. Mite kei hong pan pai zong, nang kei nong pom den hi. Na thu mang lo, na thu mang lo in kong taisan hang, nong hei in nong tel kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in. Jesu aw, kei nong it lua hi. Ute naute, na lungsim sung pan khat vei Topa kiang lungdam ko in. Miten kei hong pampai zong, amen. Nang kei nong pom, hong nusia ngei lo tua Topa hi. Na thu mang lo, na thu mang lo in kong taisan hang, nong hei in nong del kik tua Topa, nong hei in nong del kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong, khat vei pulak khawm lai. Jesu aw, Jesu aw, kei nong it lua hi. Amen. Jesu aw, miten kei hong pampai zong, nang kei, nang kei nong pom den hi. Amen. Na thu mang lo in kong taisan hang, nong hei in, ute naute, khat vei pulak khawm lai in aw. Topa i hehpihnate khat vei pulak khawm lai in aw. Na ta kei hong, Jesu aw, thupha nong pia hi. Jesu aw, kei nong it lua hi. Miten kei hong pampai zong, nang kei nong pom den hi. Na thu mang lo in kong taisan hang, nong hei in nong del kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in, thupha nong pia hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Jesu pahtawi ding na kilawm hi. Jesu pahtawi ding na kilawm. Amen. Phat ding na kilawm hi Topa. Phat ding na kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh ngah dingin na kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh. Khat vei pulak khawm lai, phat ding na kilawm hi. Phat ding na. Amen. Phat ding na kilawm tua Topa bek hi. Jesu pahtawi ding na kilawm hi. Jesu pahtawi ding na kilawm hi. Amen. Phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh ngah ding na kilawm hi. Minthanna khempeuh. Oh, pulak khawm lai, minthanna khempeuh. khempeuh. Ukzawhna khempeuh. Ukzawhna khempeuh. A tawntung phat dingin na kilawm hi. A tawntung phat dingin na kilawm hi. Amen. Vangliatna khempeuh. Vangliatna khempeuh. Ukzawhna khempeuh. Ukzawhna khempeuh. A tawntung phat dingin na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi, khat ding pulak om lai. Phat ding na kilawm hi Topa. Amen. A phattak tua Topa hi. Phat ding a kilawm tua Topa hi ve aw. Pahtawi ding na kilawm hi. Amen. Phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Na lungsim panin a pulak khawm ziahziah in. Minthanna khempeuh. Vangliatna khempeuh tua Topa hi. Vangliatna khempeuh. Ukzawhna khempeuh ngah ding a kilawm tua Topa hi. Ukzawhna khempeuh. A tawntung. A tawntung phat ding na kilawm hi. Amen. Vangliatna khempeuh. Vangliatna khempeuh. Ukzawhna khempeuh. Ukzawhna khempeuh. A tawntung phat dingin na kilawm. Vangliatna khempeuh. Vangliatna khempeuh. Ukzawhna khempeuh. A tawntung phat dingin na kilawm hi. Vangliatna khempeuh. Vangliatna khempeuh. Ukzawhna khempeuh. A tawntung phat dingin na kilawm hi. Amen. Amen. Tua phat ding a kilawm Topa khut betna pian a pahtawi khawm ziahziah ni. Amen. I vekpi in a tu kik ni le. Tuni ama biakbuk sungah a ta ei hizah bang hong kaikhawm in ah, sih theih man theih lauhuaina kawmkal pan hong kem i biak Pasian in ah pahtawina le minthannate tang tawntung ta hen. Tuni ama maipha zong dingin ah hitak hong kikhawm no, na tate khempeuh tungah, a tate khempeuh tungah i biak Pasian in ah thupha hong pia hen cih le no tungah zong lungdam ung cih hong pulak nuam ing. In ah masa pen in ah tuni ei Cimnuai Christian Fellowship Khalkha biakinn ah a khatveina kikhop, ka kikhop cil hi a ci nuam uh leh nong dinsak nading uh in ah, vaimuakna nei nuam ka hih manin nong dinsak ding uh in ah hong thum nuam ing. Siamanu zong nong dinsak dia. Siamanu nong pia ding, siamanu nong pia maw. A dang om dia. Lungdam ei le siama. Ai na a dang. Cimnuai pawlpi ah Sani ni zingsang nai 10 ahi zongin ah 12 in ah, nai 10 in ah WF te le 12 in ah YF le Nipi ni tu bang hun in ah 12 le 45 hun in ah, biakpiak kikhopna om ahih manin ah tua munte ah a hun zui in ah nong pai khakte uh ahi zongin ah, kituah khak leh tha nong piak a, tha nong piak tek uh a, nong uap tek ding uh, nong kikhop tek ding uh cih a kizawn hi hang. Thuzaksakna lamah pai ni la, thuzaksak dingin ah, a masa pen in ah, zani in ah ei Cimnuai Christian Fellowship pen 2026 ciang ah, Golden Jubilee cing ding a, tua muakna in ah ci in ah, nasep nop hon khat om ci in ah tua kikaikhopna sungah, nam li khawng om in ah, tua sungah, tu laitak leitung haksatna le vai haksa kawmkal ah sum le pai zong haksa in ah tuate i neihsa gawm in ah tua kipawlkhopna khat om leh, ei, pualam a a kigen dan hi leh, nguisu nguichi a tin dan mate tua dan hi in ah tua pen Cimnuai Bank maw, Cimnuai Ban ci in ah tua tawh, nguisu nguichi khat om in ah tua dan hi leh cih ngimna zong khat om in ah tuate khawng zong, tua July kha hong tung ding ahi, kum langcin meeting ma in ah, a kong a thei phaw zawh nading kihanciam in ah tua ei Cimnuai tate khempeuh in ah, a thei kholsa i hih leh ei i a cian ngian mate, thu hoih thupha tawh i phungvuh thei a, i kihel thei ding tua a kitheisak khol hi hang cih leh, nidang pekin a tuma kum tampi laitak pekin a zong a kilunggulh khat ahi Cimnuai tate hi Khalkha a i om sungin a tamzaw nasep kinei tekin a naupang kem ding zong haksa i manin a ci-in a tua pek a kipan ci mai ni maw, tua kawmkal ahi zongin a tua le Pasian thu tawh kimakaih ding naupang note tua gelna tawh mucu sang hong zo leng ci zong tuma kum tampi lai pekin a na kinei khin in a, 2008 kum in a simanchet kisuai ngei in a, tua simanchet pen a tu in a ki-en pha in a, bangmah zo in a Golden Jubilee muakna in a, tukum pan pat zawh ding hanciam ni cih kigel, gelna om in a, tua tungtawn in a, tua pen Golden Jubilee Committee pan EC lamah ap in a, tua panin a vaihawm ding kigel a, ahih theih leh Pasian in lem a sak leh, ei quarter khat i lei khit zawh ahi. Hih myone supong zong gei a inn pen a, tua pen a hon zawh ding gelna om in a, tu kha sung in a kiging in a, mai kha July kha ni 1 ni khawng a kipan leh, tu kha 27 tawh kinai pen ahi 30 ni, nipi tu kha nipi tawm ni in a, kum 40 le CCF Hakha kum 48 cin tua phawk kawmna le tua pahtawina kawm in a, mucu zong hon zawh ding kihanciam ahih manin a tua mun a zong i nu i pate in a tate, sang kikha thei nai lo naupangte, mucu gual ding naupangte tua taka zong kikha thei ding hi cih ta tua taka, tadin kaung cih a yangin a tua pen EC a a sepzia bawlzia ding kikum kik ding a, tua panin a a tisei in a mai nipi ah hong kizasak kik ding hi cih le tu kal sungin a, sang ap hun hi ta ahih manin a, ciangphun kal ah ci ni mate tua dan yati hi ta ahih manin a tua sungah a mun dangah i va pai ciang zong khatkhat veivei haksa thei ahih manin a ei kiangah zong tua danin a gelna om hi cih le a siam a dingin a zong, specialist certificate ciang ahi zongin a amau i Lai Siangtho boih tawh a na mansate ahi zongin a sangsia a sem luite ci danin a cial ding zong gelna om hi ci mah tua a muanhuai le a citak mah kizongin a lempen dingin a kivaihawm hi ci, tua zong thu hoih khat veivei a gen ta ding ahih kei leh a bang khat ta ding thu hoih hi hang a za ta ding khat veivei thu hoih lo thei a ciang mah le in a i vekpi a dingin a thu hoih ahi dingin a lamen hangin a tua danin a, Pasian in a ang tangtunsak ni dingin a zong den ciangin a huam thunget khawng a kipanin a, nong heltohsak ding uh thum kawm nuam ing. Tua tawh kizui in a tua mucu sangin a i zat ding ahi i quarter pen omzia kholzia a khanphuh si pong dante mucu siamah ang sepsak ding siamahte ahi zongin a EC te dotpite tawh etkhopna department head teng tawh etkhopna pen zingciang kigel hi mah ta se leh, ei hong huh ding siamah khat ia Calvary a siamah Muante, tua man nai lo ahih manin a Bokduhu ni zingsang nai 7 khawngin a kituaina hua takah, inntekte kiang panin a zong, vai khempeuh ki-ap ni maw, vai pen khempeuh tua ni ki-apna nei ding ci-in a EC panin a kialkholhna memen in a tua zong EC lam ahi zong, dotpi lam ahi zong, department head te ahi zongin le, inntek lamte ahi zongin a tua hi panin a Pasian min tawh Jesu min tawh kitheisak hi ni. Tua tawh banah tuni a kikhop khit ciangin a EC a zi pawl meeting khat, zingah thai ah a sep lo phamawh khat om ahih manin a tua vai kikum nuam ahih manin a i kim tekin a i vekpi in a pai tek ding tua kizasak nuam le kitheisak nuam hang. Tua khit ciangin a, ei pawlpi Satan, quarter Satan a dingin a nungkum in a hong nusia hi Saulozi veng a om Pa Khai Lian le Nu Cia Sungte in a, teng khat hong piakhia uh hi cih leh hih panin a hong lalsan ahi Sia Lang Za Nangte innkuan in a, pawlpi itna ngaihna ci-in a deihpiakna tawh citpiakna tawh teng khat hong khak uh ahih manin a tua zong, ei i vekpi theih dingin a amau hong itna hong lakkhiatnate uh a kitheisak hi hang. WF lam panin a, hih kikhop man khit ciangin a, meeting om ding cih le khangno panin a zong meeting om ding a, tuni pen meeting thum bang kitai ding ahih manin a, i mun mah le themkhat i den ciangin a, secretary teng tawh na na kiho kik nung la, tua pan nungin a hih i biakinn pen khuahun zui ahi zongin a le tua, khuahun hoih lohna hang tuamtuam hangin a laihkai hi ding kivaikhak in a tua sungah a man teng zong kisin khin tu kal ah Pasian in le masak leng tung ding a, maikal khawng a kipan laika tawh zong hi thei, maikal hi kei leh maikal kik a bel teci hamtang thei mate. Tua dan ei i nasepna sungah tua dan om in ah, tua sungah zong department te i secretary teng tek bel na honpih khin in ah, tua tak ah zong den ciang na meeting ciang un ah nong tua i gensate nong kihelsakna ding uh zong hih panin ah EC min tawh hong theisak le hong thum nuam ing. Cih leh a dang hih ei Sunday School tawh kisai in ah, Sunday School lam panin ah i gel ahi curriculum Cimnuai CCF Sunday School curriculum te a sawt lo a, a man thei, a man siang thei nadingin ah tua gelna zong tu zingsang meeting in ah kikupna om in ah, tua panin ah tukum peuhmah in ah a PC hi in ah, maikum ciangin ah, maikum a hi theih nadingin ah, tukum December kha bangin ah a san mate, tua danin ah meisetna dan i neih zawh nadingin ah tua lunggulhna om ahih manin ah, tua sungah a kihel kha, tavuan puak, tavuan a kipia kha, vaipuak a kila khate in ah, i vai khempeuh gik le vaibuai hi mah ta se lehang tua zong themkhat i usapi a themkhat nong kihei, nong lehheisak kik ding uh, tua hong thum nuam ing. Cih leh mailam ah vai kisam om leh kithuza a, tu laitakin ah sa zan thu zing thu kigenkhol thei lo in ah, inn vai lo vai kigenkhol thei lo in ah, haksatna le vai kin vai kisam om leh khat peuhpeuh, upa khat peuhpeuh tung ahi zongin ah, tavuan nei khat peuhpeuh tung pan ahi manin, ahi zongin ah, kithuza a, mai pan khop a i sep khop ding, vaite i puak khop theih ding om leh kigen hamtang ni cih tua kizasak hang. I vekpi tungah lungdam. A kat pawlpi. A kat Halleluiah. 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 I lungdamnate a lian hiam aw? Nipi ni a tun man, biakinn i neih man le Cimnuai mite Khalkha hizah i om manin ah Pasian a phat thei kisa kha pahpah hi hang. Ahi zongin ah ei khengval, ei biakinn panin ah a tunglam hih khuathak lam sang peuhmah biakinn a kikhakcip ahih lam i vekpi in ah i theihsa hi. Ei biakinn bangtan kihong a, biakinn ah bangtan kipai thei lai ding cih pen kum simin ah khuahun, Covid hang hi ta leh vai tuamtuam hangin ah kilaihlaih ahih manin ah amah khanchet a om peuhmah lo sungah, a kician het lo sungah Topan eite suakta takin ah biakinn hong neisak lai, innteek hong tangsak lai, amah hong phatsak thei lai ahih manin ah Topa itna a thakin ah lungdam ko tek ding hi hang cih a masa in ah pulak hang. Tukal sungin ah bulletin sungah zong a omsa mah bangin ah nopna dahna zinna, hawhna, ciahna khempeuh ah Topa na kitangsam bangin hehnep huaite hong hehnem in ah, thapiak huaite tha hong pia in ah, Topa in hong tonpih tek ahih manin ah zong i lungdam. A zin a vakte zong kuama tung pan thusia la siang zasak lo ahih manin ah Topa tungah lungdam koh ding leiba tampi nei hang. Tununga kong pulak ka hi, Pastor Go Kip Tuang, missionary Machine Law a dingin ah nong piakkhiatnate hang un ah zong lungdam mahmah hi cih hih lai panin ah hong zasak phapha ing. In ah tu ciangciang kei khut sung lian ah, a sum tangin ah hong tun gaih khit nai loh hangin ah teng za bang, sorry. Ci leng umsak maw. Teng 10 bang a kingah khin hi cih zong, lungdamna hong pulak ing. A pia nuam lai i om leh kikhak nai lo hi cih zong hong pulak ing. Zani i tuni-a hanthotna hong pia ding i siamah nu in ah, numei hun ah thutom no hong genna tungtawnin ah eite sungah zong a kihel nuam i om leh ci-in ah hong zasak sawn ing. Aman hong gen kei kha leh tu laitak pen, gal kitai ngeingai in ah, galtai i cih ciangin ah, i duh i deih teng kipua zo lo, i nei phial ahi zongin ah kikeng man lo, khedap bulh man lo nangawn ah zong a tai tampi tak ki-om ahih manin ah, nikten puansilh a kitangsam tampi tak om hi ci-in ah hong gen hi. In ah amau khualam, amau omna lamah a tai galtaite bang ci lehang, nik laih nading nangawn, Kawlgam, Kawlzang lamah khua ul mahmah, nisima khatvei nihvei kisil kul ahih manin ah, zi le maw nangawn a nei lo tampi tak om hi cih hong gen ahih manin ah, tua ah a kihel zo i om leh a thak sese zong phamawh lo, a hoih sese zong phamawh masa lo ci ding maw, a hoih teng pia kei un cihna hi peuhmah lo maw. Cih ciang i kihel nop leh ten khat ten nih cih bangin ah kihel thei ding hi hang cih zong, siamah nu pen zing ciang, a vai man leh thai ciang ciah ding ahih manin ah, a pia nuam i om leh kei kiangah zong contact thei, tua ciangin ah Huaipi nu, Nu Hau kiang, tua ciang hia i upa nu, Nu Cing kiang cih bangin ah, na pia thei ding, na ki-contact thei ding hi uh teh cih zong hih lai pan hong zasak ing. Tua ciang hih lai-ah upa sawtpi i sepkhoppih Sia Khual, Pi Dawta a Sia Thang Suan Khual in ah tawh ka kiho uh leh bangci hiam cih leh, Pi Dawta khuabup zong amau a taimang khin ta hi in ah, i galtai ding cih khawng hong gin nak leh na hi piatpuat se kei un, kei bel Topa in hong kem lel in teh ci-in ah na kiziazia kei un ci-in ah hong vaikhak hi. In ah amau zong Singgialzang lam a tai in ah, tua lam zong muanhuai sa lo ai tam, tun Kawlpi ah tai kik in ah, ko pen a tai masa pawl ka hih man un ah ka antang neih teng uh zong pua man ung in ah, a kiziazia teng bel, a nei pian, a hau pian teng zong hi napi in ah, a puan laih nang nangawn, a khedap nangawn bulh man lo, silh man lo a, zunte ekte liangah a tai tampi tak om cih ahih manin ah, tuate zong ei a dingin ah, ei kiangah zong tua bang tung in teh cihna ahih loh hang, hawhna, ciahna, zinna, vakna hi zong khuahun pen kikhelkhel ahih manin ah, tuate zong hong deihsak a hong gen ai ta maw ci-in ah hong gen sawn, hong hawm sawn ing. Tua ciang thu kigen la kigente sungah, hih Tedim bang i a tuih ciang iah bang ci lehang, Tedim panin ah tai ding hong kisap tak ciangin ah, sathau sai mate, datsi sai kikhak ahih manin ah sai khat bek, nidang a hih tengah praise and worship hong makaih kimte zo len, tuate bek in ah hong in ah, amau kiangah kitansi mang in ah, 10,000 man ta bek zuak maw, mi a deih tam lua ahih cianga, a lei zo a lo, a lei zo kei zonga mi kim 10,000 ta man bek zuak in ah, tua tengah i tansina tawh i tai nading nangawn kinauh ciah ci ding maw. Tua danin ah om hi ci ahih manin ah, tuate zong sathau lam maw, a tampi i kiging zo kei zong, i cycle taikhop nading ciang maw, i mawtaw taikhop nading ciang maw cih khawng zong, amau tuih cok hawm sawnsawn uh ahih manin ah, tuate zong kihawm sawn hang. Topan tuni ciang galtai lo ah hong omsak zong i vekpi in ah, kam khat kam nih tek lungsim takpi tawh lungdam ko in ah, tuni in ah Pasian nong kepnate hangin ah lungdam. Galtai a om ka mipih ka sapihte uh, ka u ka nau uh, Tedim gamah, Tonzang gamah, Kawlzang gamah, a om a khawlte, gilkial dangtakte, a thum a taute, a liam a baite khempeuh zong hong hehpih in ci-in ah thu ngen ni. Hih galtai sungah hih Vungkhek, U Hang Dali a zi nau zong, cycle tawh a unau vuah a kiten pen kikap in ah amah zong hong nusia, a vui ding nangawn, bangci dia, sih ngeina bang hi nawn lo, gal kitai mang khin ta ahih manin ah, hamtangpi a, a tai thei lo tengin ah a kivui cih dan khawng ahih manin ah, hawhna ciahna tua dan, vai khat peuhpeuh om leh zong i kidop theih ding pen i tuahsa thute hangin ah, kiphawksak nuam hang cih. Tua teng hong lauthawngsak, hong patausak cih hi lo zaw in ah, kigin hun ding, i kha ding zong, i sih ding pen manlang lua mahmah. Nidang i cina phot, teek phot, i kum tam phot, natna gil khat bang khat, liam phot, bai phot a i om kei leh zong a si dinga zong a kituat thei lo. Khuahun hi napi in ah, tuhun ciangin ah, mitphiat kal, zan kal khat a, sun kal khat a, a ging a ham khat hong om ziau le pen, ei teng vut le vai a kisuak thei ding ahih manin ah, i sih dingte zong manlang phadeuh, kinawh phadeuh ahih manin, i kha adingin zong kiging khamuanna i neih kim theih tek ding zong thupi in i kisakkholh mah bangin ah, i nuntakna, a kisam bangbang zong thu poimawh khat peuh om kha leh ci-in ah zong i kigin theih ding zong a thupi ahih lam zong kiphawksak hang, a kiphawksak hi zaw hang. In ah mission a ding hong piakhia mimal khempeuh tungah lungdam. Tua ciangin ah mission, ei sung mah panin ah i khah ci leng zong a full a pen pia zo khang. Ahi zongin ah niangtui man noptuam nading ci-a i huh, WF ten tu kum a kipanin ah khasim a, a mission sepna ah a panpih ahi, Siamah Dim Lam Niang in ah zong lai hong khak in ah, zani zanhal teng bel kei no na phone uh a ngah hiam, kei a ngah lo in ah, tu zingsang a hong lut pan in hong khak pen zani khawng hi in ci-in ah, Kawlte mi sagih leh ci. Tua ciangin ah thu umsa mi khat in ah Jesu Gumpa Honpa sangin ah tui kiphumna hong nei theih ahih manin ah lungdam koh ding leiba i neih lam hong zasak ahih manin ah angtang mahmah hang. Hih Yangon, khuapi khuanawl ci ding maw, hih Pasian a um nai lote tungah lungdamna thu tangkona, Siamah Dim Lam Niangte tungtawnin ah Pasian nasepnate zong Topan lawhcinna hong pia, lungdam koh ding leiba nei hang. Zingawng khua a i sepnate zong tu laitak zong biakinn a lamsan laitak hi ding hi. Topa min tawh thupha puak ni. Zingawng khuabup Jesu Gumpa Honpa a sang ahih theih nading zong, i pan theih bangbangin ah second, nipi nihna sima mission a ding ci-a i piak, lai-ip tawh a tuama i piak, mission a ding ci-a a tuama hong dong ta kei le ung na piakte khempeuh uh pen Topan hong mawkna sak lo ding hi cih zong lametna lianpi nei in ah kizasak nuam hang. Tuate, hih dena praise and worship hong makaih mah hi. Siamah Dim Muan Cing sanggampa, upadi zum pana a kia pen, i tapa zong, Topan thupha hong pia in ah nung nipi a thu i ngetsak mah bangin ah nai 4 val sung bang operation, hih Khalkha zatopi ah a lut hi in ah, tua tengah zong, a lunghimawh khangnote a kipan kim le pam panin ah thu a ngetsak a, a phual ah, a vehte a kipanin ah lungdam hang. Topan nai 4 val sung bang hih, siavuan pan hong kheisakna zong cidam a hong pusuak thei a, Topan dam siangthona hong piaksuaksak nading zong thu ngetsuaksak ni. Tua lo zato lum lai hi. Ni Cing maw, Pasai sanggamnu ading zong phawk ni. Tua ciang Sisa Cing Tuai zong noptuam dam siangthona a ngah suaksuak nadingte a kipan a zin a vak tuni zong U Cing Tuai zong kikhawm thei maw, Pasian phat khawm thei hang, lungdam hang. Khawm Lun zong Kawlpi ah a nipi tanu nusiatna hangin ah a va pai sidelh sivui a pai cidam a hong tung kik i lungdam. Tua lo a zin lai vak lai khempeuh zong phawk in ah hawhna ciahna a nei khempeuh zong gam sung gam pua om i tu i tate, i u i nau innkuanpihte, i mipihte a kipan thupha pai in ah i gam i lei a ding mahmah thu ngen ni. Tonzang gamah galtai hi cih khawng i zak ciang Topa tua teng tawh hong kamsak in, hong beisak, hong mansak in, genthei lua ta ung, hehpihhuai kisa lua ta ung, cimawh lua ta ung ci-a i kikoko kawmkal ah i Tedim khuapi zong hong ban in ah inn hoih pipi, lo hoih pipi, ne ngam lo, dawn ngam lo a i lam innpi lopite mitphiat kal in ah vut le vai suak in ah om i vekpi a i theih hi. Ei sung bang ah zong tampi tak a kang om. I upa Nu Goih Zam Cingte a zong kang, tua ciang a Doctor Don Nute inn zong a kang hi. Tua ciang Siamah Cia Nem maw, Tha Niangte inn zong a kang. Tua ciang hun khat lai-a ei theih banah tua huam teng khempeuh banah hun khat lai-a bana sem Papau Nu Khan maw, Papau nong nusia khin in ah Nu Khante omna innte zong a kihel dan hi tuak. Tua ciang Pa Mang Talte inn maw, Cimnuai Hotel cih bang tampi tak ei sungah zong tua lo tua ka genkhiat banah ka theihkhak loh zong tampi tak om lai dingin ah lamen ing. Mitphiat kala i nuntakna hih i muan mahmah van le nate khempeuh pen a kang thei ahih lam zong phawkin tuni-in ah biakinn ah nai khat nai nih sung Pasian min i phat sungin zong i lungsim a dangah hoih i sak kha vet kei ni. Pasian sung mah lungdam i koh dingte, ko thu i nget dingte mah ngen in ah Pasian tawh naitaka i tonkhop hun a tung ahih lam zong a thakin ah phawk kawmin thungetna ah i gam i lei a ding hong uk i kumpite a kipan a kua a kua Topan sihna mat le hente a kipan, a vui a tanggalte a kipan, kangmei pataute a kipan, thusia lasia khempeuh pan hong kepsuak lai nadingin ah Topa kiang mah ah thu ngen in ah tua a tuaksa khempeuh zong Topan hong cinsak, hong vehsak, hong vaksak nadingin ah zong thu ngen ni. Eite thungen thei lai dingin ah Topan thupha hong pia, thu a ngetsak dinmun ah Topan hong koih lai, mite a huh thei ding dinmun ah Topan eite hong hehpih lai thuphate simsiam ni cih zong kizasak hang e. I vekpi mah in ah ding ni kong cih sawm le tu kha pen June kha a suakte le a kitengte a ding thu i ngetsak hun ahih manin ah amau teng ding in ah en i tutsa in ah gam i lei a ding den a i zaksak khempeuh le kei kong zaksak loh hang i phawk bangbang thu ngen khawm ding a gingkhian ah lungsim takpi tawh Pasian kiangah thu ngen ding hi hang cih Topa min tawh kizawn hang. June kha a suak kei a kipan, ko nupa kiteng a kipan a kiteng le a suak i om khempeuh hehpihna tawh dingin ah Topa tung lungdam ko khawm ni. Nang deih bang Topa, nang deih bang dah. Halleluiah. Topa ka Pasian aw, tuni in Cimnuai biakinnpi sung panin aw, nangmah hong sam ung ei, nangmah kiangah hong kiko ung ei, nangmah kiangah ka lungkhamnate uh zong hong tunpih ung ei, ka dahnate uh zong Topa nangmah kiangah hong ko ung ei. Ka lungdamna uh le Topa ka hamphatnate uh zong ngaihsun kikin phawk kikin ah kipak ung ei. Topa nang hong kem lo hi lecin, aw, nangman hong cing lo hi lecin, hong hehpih lo hi lecin, tuni in hih biakinn sungah Topa nangma min kong phat theih nading uh thu khat zong a om lo hi. Ahi zongin na hehpihna in kote hong ban lai le hong huam lai ahih manin, Pa aw, lungdamin na min hong phat ung ei. Tuni in Topa hih biakinn mahmah zong nangmah in kote biakpiak nading, phat nading, lungdam koh nading le kote thalak nading, thu um mite kilawmtat nadingin ka biakinnte uh bangmah nawngkaina, buaina, thusia gal, lasia gal hong tuaksak lo, biakinn kikhakna kidong, aw, kinawngkaisakna bangmah om loin, tuni ciang dong Topa ka Pasian aw, zang thei, hong thei, phat thei, lut thei, tualbial thei lai ka hih manun Pa na tungah lungdam hong ko ung tuni in. Pa aw, nangma hehpihna kicing hi. Jubilee maingatin, aw Topa, hih bang thusia lasia kawmkal mah ah nangmah muanna le nangmah nong huh ding mah Topa ka Pasian aw, lametna tawh vai tampi hawmin geel ka hih manun, nangma huhna kisam hi ung, nangma thupha kisam hi ung. Tuni in gam sung gam pua pan sehsuah hong puak tangtang, aw, mimal kim khat citciatte tungah van hauhsakna, taksa damna, aw Topa ka Pasian, kha damna, lungnopna, suahtakna, bitna, punna, khanna thupha hong piaksak in. Nangma min tawh thupha pai ung. A pia zo nai lo, a pia thei nai lo, piak ding a lem nai lote khempeuh zong piaknopna, piakzawh nading lampi, piak theih nading lampi mah hong honsak inla, Topa aw, a gal et hong hisak loin, inntek panmun tawh Topa ka Pasian aw, nang a dingin, aw Topa aw, itna a nei a nang a dingin kalsuanna a nei zo ka hih theih nading uh hong hehpih in. Sehtan tuamtuamte ah hanciamna, thasannate khempeuh zong nisimin hong musak den na hih man lungdam ung. Piakna bahna tungtawnin van hauhsak lei hauhsakna thupha hong pia inla, a kipiate khempeuh zong Topa nangmah in man nei muitu takin hong zekpih ta in. Topa lungdam ung. Tu laitak, aw Topa, hih pawlpi sung panin mucu zong hong nuam ka hih manun, mucu hon nadingin, aw Topa, ka geel ka tupnate uh zong nangmah kong ap uh hi. Nang thupha hong pia inla, mihingte geelna ciang bek hi lo, vantung Topa a kimu thei lo kha i ompihna, vantung mite i uapna tawh a hoih pen mucu, aw Topa, a belhtak pen, a kikha naupang khempeuh zong Topa a pil pen, a siam pen, lungsim kha pumpi a khangkhawm ngiat a, Pasian maipha a tang ngiat, a hampha ngiat, pattah hoih pattah pha a a khang ngiat, a kituh ding, aw khaici khempeuh a kituh zo mucu hoih pen a suah theih nadingin zong nangmah hong ap ung. Hih a ding kithawi kigin nadingte zong hong ap ung. Tua banah Topa, hih Cimnuai ban ka bawlnopnate uh zong hong ap ung. Mihingte geelna kicing lo ding hi. Tua ahih manin a hoih penin, aw, ka ma khempeuh hong zawhpih in nangmah hong ap ung. Khangnote kilawmtatna pan, nute kilawmtatna pan action song kidem lai nadingte, hanciam lai, kigin kisak lai nadingte zong thupha hong pia in. Aw, CE kipattahnate, aw Topa, ENM lam panin hanciamnate hi taleh, EC lam pan hi taleh, dotpi lam pan hi taleh, aw Topa, veng thuvan lam pan pawlpi mi khempeuh i khut kilena vaihawm khopkhopna khempeuh na minthanna hi ta hen. Pa aw, nangmah hong ap ung, nangmah hong ko ung. Tu laitak ka gam ka lei mahmah uh Topa aw, nangma kiangah Topa thu kong nget dan ding uh zong Topa, haksa sa ung Topa. Nangma theih loh, muh loh, ihmut kal ah a piang thu khat beek om lo ahih manin, Topa, nangma phalna nuai-ah Topa aw, hih haksatna khempeuh ka thuak zawh nading uh thupha hong pia inla, ka kantan zawh nading uh thahatna hong pia inla, ka khuabup un galtai-in Ka nambup un galtai-in om Topa ka Pasian, na tate a tuntunna a taitaina vuah gilkial dangtakin hong omsak in, lau-in lingin hong omsak in, liamin bai-in tuahsia-in hong omsak in, lungleng khuangai-in omsak in, hong sik inla hong vansak inla, hunte hong hoih kik in Topa, ka khua ka gamte uh zuan kik in, lampi puah kik in, nangma min hong phat kik thei dingin nong hehpih nading le innkang lokangte khempeuh i supna bainate, aw Topa ka Pasian, khasiatnate, dahna kahnate le aw Topa ka Pasian aw, amaute thuakna lelhnate khempeuh pan zong Topa nangman hong hon in, nangmah hong gamtang in, nangma sepna hong ngak ung Topa. Tu laitak Topa nangmah in a kua a kua neu pen pan a lian pen dong hong kem inla, hih val vut le vai suah theihna, hih val lungkham theihna, buai theihna, sih theih man theihna, lauh theih lin theihna khempeuh pan hong kem in, nangma kiangah thu ngen ung. Mission nasepnate zong hunsia hun hoih lo kawmkal mah hanciamnate, piakkhiatnate, thasannate, lunggulhnate, lawpnate, veinate nong piak manin ka lung uh dam Topa. Ka sep khak lai uh ahihna mel zong kigen thei lo ahih manin nangmah in thupha hong pia inla, mailam hunah dimlam niang tungtawnin ka zak uh Topa aw, gup ngah thak, aw teci pang mi giatte hangin zong na tungah lungdam ung. Zinggawngah biakinn nong lamsak zawh manin zong lungdam ung Topa. A munmun a ciangciangah Topa mission nasepnate khempeuh ah zong thupha hong pia lai inla, mailam hunah zong ka kek zia ding uh, ka behlap zia ding vua kipan ka pan ka hawm zia ding uh zong lam hong lak inla, aw Topa nangma nasepna ah ka hu uh a san laiteng lawpna, kipiakkhiat zawhna, kalsuan zawhna ka neih theih nading uh nang thupha hong pia inla hong zang in. Aw ka sepnasa, ka khutma ka khema khempeuh uh le ka gim ka tawlnasa khempeuh uh zong nangma minthan nading hi hen ci-in nangma khut sungah hong ap ung, lungdam ung Topa. Tu kha June kha a a suak Topa ka Pasian, nangma mainuai-ah lungdam ko a a ding na tate khempeuh, numei pasal ka vekpi uh tungah Topa nangma a thaka ompihna thuphate lunggulh ung. Topa nangma nong kepnate hang zong lungdam mahmah ung. Kote kikep zawhna, kidal zawhna tawh nungta zo lo ding hi mah ta se le ung. Cidamna nong piak manin lungdam ung. A manpha pen nong piak thupha hi. Nong piak thupha bangbang hong piangsak Pasian adingin a met bawlsiam na tate ka hih theih nading uh thupha hong pia inla, mailam hunah Topa ka Pasian, maikum ah zong hih bang suah ni suah khate lungdam ko thei a, nungta lai a, hing lai a, thupha ngah lai-in ka om uh leh zong lungdam a ko siamte ka hih theih nading uh hong hehpih inla, nangma, aw Topa ka Pasian, ngimna, tupna, bawlman, aw Topa a om a tun zote ka hih theih nading uh hong hehpih in. Mimal kim khat ciciat cidam lo ka om uh leh zong nangma kiang pan hong pai damna thupha tuni-in a tha nong pia inla, lungnuam lo khasia lungleng ka om uh leh zong lungsim lam a dam lote damna hong pia inla, kha lamah hong piangsakpa Topa ka Pasian, nangma nong itnate a tel a sang thei nai lo ka om uh leh zong nangma sungah khanlawhna, lungdamna, suahtakna nong piak nading thu hong ngen in leh, mailam ka nuntakna uh man a nei pen nuntakna tawh ka kalsuan theih nadingun nang Topa kitangsam, aw thupha khempeuh tawh tuni-in hong thak lawn a, nong uap ngiat nadingin nangma khut sungah thakin ki-ap in leh, tuni tu kha a a kiteng a, na mai-ah a ding na tate khempeuh zong thupha hong pia inla, nupa kikalah kitelsiamna, kizahtakna, ki-itna, Topa kimaisaknate a kipan ka dinmunte uh zong Topa din zawh hawm zawhnate ka neih theih nading uh hong hehpih inla, hong thak uap in. Nupa kikalah ki-itnate hong kip hong khosak inla, hih hun nunung sungah Topa zi le pasalte kikalah, aw Topa thusia lasia hong lut thei leitung Topa paktatna tuamtuamte pan zong nong kep nong dal suak nading le, Mailam un ah zong innkuan suangin omna a kitangsam neih le lamte, tu le ta suan le khakte a kipan innkuan hoih, innkuan nuam, innkuan bitte a suang zo dingin thupha nong piak tek nading a kiteng khempeuh adingin zong thu hong ngen ung. Topa, tuni-in zin le leng hong kikhawm Topa, a kuamah khempeuh tungah zong nang thupha hong pia inla, tua sungah tuni hanthotna hong nei ding ahi ka siamahnu zong nangma nasepna ah ama phatan tawh pension lak khit nungah zong maban zomin Topa, gammial adingin a hawh a ciahna gen a hawmna ah thupha pia nong zatsak nading hih lai-ah hong paina ahi a passport vai khempeuh zong bangmah thu nawngkai le nawngkai om lo nong zawhpih nading, a ciah kik nadingte ah zong Topa, cidam ludam tak bit takin nong khak nading zong thu hong ngetsak ung. Tuni biakinn sungah hong kikhawm a neu pen pan a lian pen dong na tate khat ciat kuamah sit loin hong hopih hong lawngkim inla, ka kitangsap bangbang uh Topa, nangma awnemte tawh khatvei hong thaksuak inla, tui hong buak kik in. Jesu Khazih min tawh lungdam ko-in thu ngen hong ki-ap ung Topa le ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Tuni hanthotna hong pia ding pen a kisehsa Pastor Dim Deih Lun hi in ah, Pastor Dim Deih Lun in tuni a hanthotna hong nei ding, Pastor Don Ngaih Vung amah a hawh hi. Tua ahih manin ah tuni a ama zat ding kipelh ahih manin ah mai nipi ciang Pastor Dim Deih Lun in ah hanthotna hong nei kik ding hi cih hih lai panin ah hong zasak khol ing, lungdam. Lai Siangtho mun khat sim ni. Nget in, ne in, a kekseu theihna, gutate in luhin a guk theihna hih leitungah na sum uh khol kei un. Nget in, a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in luhin a guk theih lohna mun vantungah note adingin kholzaw un. Bang hang hiam cih leh na sum omna uhah na lungsim uh om tawntung ding hi. Sumpi apna nei ni. Vangliatna, minthanna, sianthona tawh kidim ko teng biak Jehovah Topa Pasian, minthanna pahtawina khempeuh nangmah hi tawntung ta hen. Tuni nipi ni siangtho ni zong nangmah phatna biakpiakna hun hoih hun nuam hun manphate hong zangsak bek tham loin tu laitak ciang dong nong kalsuanpihna sate hangin na tungah lungdam thu ko-in na min siangtho kong phat uh hi. Pa Pasian, na tate ka sep ka bawlna, ka masuan ka maban ciat uhah nangmah nong piaksa thuphate sung panin nangmah adingin Topa kong lungdamna tawh kong khenkhiat uh Topa sawmah khatte ahi a kipan lungdamna tawh kong piakkhiat uh citpiaknate a kipanin Pa Pasian, tuni-in quota lei nadingin ah Topa hong kipiakhia, quota sehtan hong piakhia na tate tungtawn tungah hitaleh Pa Pasian, tuni-in nangma mainuai-ah biakinn hoihtakin Topa hong zepsak, paak hong piakhia, biakinn hong zepsak, paak hong suansak mimal kim khat ciat hitaleh tuni-in ka lungsim ka pumpi uh nangma mainuai-ah hong pai-in Topa nangma adingin ka hun ka ni ka naite uh Topa hong piakhia mimal kim tungah tuni-in Pa Pasian, hih piakkhiatna khempeuh nangmah in Topa a siangtho a namtui, aw Topa, piakkhiatnate hong hisak in. Hih piakkhiatnate tungtawnin zong ko na tate adingin nangma kamciam om mah bangin Pa Pasian, a zah 30, a zah 100 dongin Pa Pasian nangma thuphate a at kik, a sang kik, nangma tungah lungdam hong ko kik na tate kong hih theih nang uh nangmah in a lamdang takin ah mimal kim, innkuan kim tungah thupha hong piaksak ta in. Hih piakkhiatnate khempeuh Pa Pasian, nangmah in ah Topa a siangtho a namtui biakpiaknate in nong san ding utin Hih thu khempeuh Topa Jesu Khazih min tawh kong piakkhiat uh, Topa, sawmah khatte a kipan citpiaknate hi taleh, ko na tate i nuntakna, lungsim pumpi le nangmah kong biakna, kong piakkhiatna khempeuh uh nangmah in a siangtho a namtui biaknate nong san ding uh tin, Topa Jesu Khazih min tawh nangmah khut siangtho sungah a thakin kong ap uh hi, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Na kha a ding lungmuanna nei nai maw? A hun om lai-in zuan in, a hun hong bei kha leh maw, na kisik hang na lawhtak ding bang um ding hiam? Tuni-in nang a dingin hehpihna kong kihong lai ve. Pai in zuan in sang ve aw, a hun om lai. Sinlei i nuntak sung a thupi pen i kha hi, leitung a ding lungin te ngaihsun pha hi. Leitung khempeuh na zongin na nuntak cin a phat bang a bang yang ngaihsun pha hi. A hun om lai-in zuan in, a hun hong bei kha leh maw, na kisik hang na lawhtak ding bang um ding hiam? Tuni-in nang a dingin hehpihna kong kihong lai ve. Pai in zuan in sang ve aw, a hun om lai. Leitung a minun sung, leitung a ding seng ya, leitung nate tawh buai na hun bei maw? Khatvei ngaihsun a kikik, leitung nate bei mang ding, na kha a na nei nai maw? A hun om lai-in zuan in, a hun hong bei kha leh maw, na kisik hang na lawhtak ding bang um ding hiam? Tuni-in nang a dingin hehpihna kong kihong lai ve. Pai in zuan in sang ve aw, a hun om lai. A hun om lai-in zuan in, a hun hong bei kha leh maw, na kisik hang na lawhtak ding bang um ding hiam? a hun om lai. Pasian kammal simkhawm dingin ah zahtak, Topa zahtakna lianpi tawh i vekin dingto ni. Thu na nget uh ciangin na inn sung uhah tumin kongkhak unla, na muh theih loh uh na Pa Pasian uh kiangah na ngen un. Tua hileh kuama muh loin na gamtatna uh a hong mu na Pa un note tungah thaman hong pia ding hi. Tua na thunget ma nangawn un na Pa un note kisapna teng hong thei khin ahih manin Gentile mite na bang kei un. Tua ahih manin thu na nget uh ciangin hih bangin na ngen un. Simkhawm ding. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho kizahtak hen. Na ukna hun hong tung henla, vantung bangin leitungah zong na deih bangin kigamta hen. Nisim khamkhop ding hong pia in. Kote tunga a hong mawhte maisakna ka neih bangun kote mah zong hong maisak in. Ze-etna lian hong thuaksak kei in. Gilopa kiangin hong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna nei tawntung ta in. Amen. Note in midangte hong mawhna na maisak uh leh vantunga om na Pa un zong note mawhna hong maisak ding hi. Ahi zongin note in midangte hong mawhna na maisak kei uh leh vantunga a om na Pa un zong note mawhna hong maisak lo ding hi. Amen. Lungdam hi. Topa thupha pia hen. Lai Siangtho mun khat sim ni. Bang hang hiam cih leh na khempeuh nang kiang pan hong pai hi a, nangmah a mah nang tungah hong pia ka hi uh hi. Donghu sum khiatna hun hi in ah, ei mahmah a dingin ah a kikhia hi lel hi cih Topa in ah a kammal tawh hong laktel hi. I khiat bangbang ei tek a ding mah hi cih maw, phawk kawm in ah thungetna nei ni. I tawp lawng it Pa Pasian, minthanna, vangliatna, pahtawina le gualzawhnate nangmah a hi tawntung ta hen. Aw Topa, ka nuntaknate uh ko le ko setkan khat nangawn ka kikep theih loh hun laitak un ah, hih bang hun nuamtak, hun manphatak hong zangsak Topa, na tungah lungdam thu hong ko ung. Aw Topa, tu-in ah zong hih Khamtung khuapi Khalkha khua ah Cimnuai na tate Topa, kum 1976 June ni 27 ni panin ah ka pate uh, ka pu ka pate uh, mi masate in ah a na phuhkhiat uh ahi hih Cimnuai Christian Fellowship zong kum 48 sungah hong kalsuanpih cin a, mai a sawt lo in ah zong tua kumcin pawite zong Topa a bawl thei dingin ah hunte thupha hong pia hi teh ci-in ah na tungah lungdam thu hong ko ung. Ahi zongin kote mihingte ka nuntakna uh ah tu laitak diakdiakin hih ko Khamtung ah lungmuan om lo. Aw Topa, hunte Topa nangma khut sungah om ahih bangmah in ah, tua hunte zong nuamtaka ka zat theih nading uh ahi zongin, aw Topa, tuni in ah hih bangin ah dong uh sumte zong Topa, mimal sim in ah zong a piakhia thei ding ahi zongin ah, aw Topa, nangmah mah in hong piaksa sung mah panin ah, aw dong uh sum zong a khenkhia thei dingin ah, kote innkuan sim le mimalte i ka nuntakna uh ah nangma thupha mah a zek kik thei, a pia kik thei dingin ah thupha nong piak man na tungah lungdam thu hong ko ung. A pia mimal le innkuan sim i ka nuntakna uh ah nangmah mah piakkhiatna ah, aw a kicing Pasian na hihnate le, aw kote piakkhiatna zong nangmah mah in hong piakkhiatna tungtawn mah in ah a piakhia kik, a hawmkhia kik, a khenkhia kik ka hihnate uh zong kitel semsem a, hih dong uh sum in ah tupna lianpi tawh a kidong ahih bangmah in ah, mimal ka nuntakna uh ah mihingte kihatthotna hi lo in ah, Kha Siangtho mah in ah mimal ka nuntakna uh le innkuan sim ka nuntakna uh ah na hong sem a, na hoihnate nong muhtelsak semsem dingin ah, sihna pan a thokik Nazareth khuami Jesu min suangin ap in ah thu hong ngen ung, Pa Pasian. Amen. David tapa hong hehpih in ci-in khitui luangin Kanaan numeinu nakpi-in kiko. A nu upna le khitui in Jesu lungtang a khoi. A nu upna hang a tanu a dam. Upna tawh thu i ngen leh Pasian lungtang a khoi. A siasa lungsim a damsak thei Pasian hi. Kha nu le pa lungkituakin gam le minam ading khitui tawh Pasian kiang thu ngen ciat ni. Moses in a minam ading antang in thu a ngen. Pasian in zui ding thukham sung a pia. Lamkhialsa i minam ading antang in thu ngen leng Pasian hehpihna ni vang hong tang ding. Upna tawh thu i ngen leh Pasian lungtang a khoi. A siasa lungsim a damsak thei Pasian hi. Kha nu le pa lungkituakin gam le minam ading khitui tawh Pasian kiang thu ngen ciat ni. A siasa Jerusalem adingin Pasian kiangah thu ngen hi. A sasa Jerusalem kulhpi ciang kikin na om. A siasa i gam a ding thu ngen hi. Upna tawh thu i ngen leh Pasian lungtang a khoi, a siasa lungsim a damsak thei Pasian hi. Kha nu le pa lungkituakin gam le minam a ding khitui tawh Pasian kiang thu ngen ciat ni. Topa aw, ka gam le minam suahtak dam nadingin khukdinin na mai-ah kong kun uh hi. Topa aw, kote mawhna le khialhna hong maisak in, nong hehpihna nifang hong tangsak aw. Upna tawh thu i ngen leh Pasian lungtang a khoi, a siasa lungsim a damsak thei Pasian hi. Kha nu le pa lungkituakin gam le minam a ding khitui tawh Pasian kiang thu ngen ciat ni. Khitui tawh Pasian kiang thu ngen ciat ni. Halleluiah. Halleluiah. Hih banga hun hoih hong, hun pha hong pia i Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Zan ni in ah hiah numei kikhop a, ka kikhop a leh hun tomno khat hong zangsak in ah. Tua khit cianga Siamah Vung in ah e, zing ciang hun zang ding hing, kei hun hong awn ning ci, ka la mawkmawk ci. Hih khamtung gam khuapi, mipil misiam tampi omnate mai-ah ken Pasian thu gen ngam ding maw ci in ah. Aman deihsakna tawh ama hun hong pia in ah, Pastor Nun zong hong gen ahih manin ah zong nakpi tak i Pasian le hun hong khen ahi Siamah Nu a kipan hiah sanggamte a kikhop khempeuh tungah a masa in ah lungdam thu hong puak nuam ing. Kei pen zong hong thei om kei nu ci in ah, i tamkhol kei nu ci in ah, kei le kei hong kimeihset leng, Tedim Lawibual khua a teng hi in ah, Mangpi Nang Sian Mang, tam in thei nu cin maw, Mangpi Nang Sian Mang i papi tanu hing cih hong kimeihset nuam ing. Hi in ah, tengah ka paina Siamah Nun zong den hong gen khin. Tua hi in ah tuni pen hih lai munah hun pha tampi ngah. Haksatna hong tun ciang, Covid ahi zong haksatna hong tun ciangin ah mi khempeuh in i lot ngah diak ahi Lai Siangtho, Late a lian 91, tang 1 panin ah 16 sung, tu zingsang in ah tua a teel nuam ka hi a. Pasian in amah a muang mite huh hi. 11na ah, bang hang hiam cih leh amah, bang hang hiam cih leh nangmah hong cing dingin amah in ama vantungmi nang hong kemsak ding hi, ci. Halleluiah. Topa a muang mite, Pasian in ama vantungmite hong kemsak ahih ngiat dan maw? Tuhun tu laitakin ah i theihsa mah bangin ah buaina, haksatna le dipkuatna, patauhna om in ah, tu-in ah zong, Lawibual khawng bangci ding, hih tengah ka om hang ka inn ka lote uh maw, i theihsa bang hi, i gen loh hang lungsim na vive. Ahi hang Pasian in ah, i Pasian pen nak hoih mahmah, i Pasian in ah amah a muang mite nusia ngei lo hi. Tua ahih manin ah koikoi ah i om zongin ah, i kim i pam ah mi 1000, i kiangah mi 1000, i pam ah mi 10000 a tukin a si zongin ah, bangci, i kiangah tampi a tuk zongin ah, bangmah na ci kei ding hi, ci. Halleluiah. Kim le pam panin ah haksatna om hang, Pasian a muangte adingin maw guai, lungmuanna i neih ding tua hong hanthawn nuam ing. In ah Topa pen hoihsa in, hih leitung pen buaina haksatna tawh kidim leitung ahih manin ah zing ciang hong piang ding thu thei ka ngei. Hi in ah kei pen Falam Lai Siangtho sangah ka kah ma in ah tua ka dam lohna teci, Siamah Nun ah teci hong pangin ken zong za nuam mahmah ing cin, zan ah hong request ahih ciangin ah tuate part 2 hong gen ning in ah. Tua man ah, Falam Lai Siangtho sangah ka man khit tak ciangin ah Tedim pawlpi ah CMBC ah pastor semin, Sakol Lamte le Lawibualte inn tuan nai lo in ah ko Sia Sawmnote tawh pastor a sem hi ung. Tua khit tak ciangin ah Bangalore ah Lai Siangtho sang kah in ah Secunderabad ah kah in, tua ka man ciangin ah Tedim ah ciah suk in ah, tuate Lawibual Tuiphum pawlpi ah pastor sem. Pastor sem in ah tua khit ciangin ah 96 panin ah 2008 dong TBA, TBC Convention ah numei director in na sem ing. Tua khit ciang Lawibual ah sem in, tua khit teh, tua sem kawmkawm mah in ah pastor hih kawmkawm in ah gammial nasepna Kanmahci ah Lawibual Tuiphum pawlpite i mission ah, bang hia tu lai ah Khampat pam Kanan ah, Kanan gei Kanmahci ah maw, mission sem in ah tun ka pian kum, kum 60 cing ta ahih ciang a tetpih pension a ngah hi ceca ka hi ve. Hi in ah, ahi hang a kei bel kum 60 ka hi a, ka lungsim khat in ah Topa ading a na sem nuam lai e. Naupang peuh kisa mawkmawk in, i sam khawng hong kang in ah maw, kum 60 a cing hi velval ing ei. Nu Cingte khawng tawh ko sang a kah khawm ka zawlnu hi in ah. Hi in ah, bangci dia, kinungaksak nung ahi hang pension hong kipia. Bangbang hi zongin ah, Bangbang ahi zongin ah Pasian a dinga mate i hih theih banga na i sep ding pen lunggulh ka hih manin ah, Kanmahci pan ka khawl pension hong kipiak khit ciangin ah, khua Miahlin khua ah Kawlte lakah Pasian nasemin na na kipanin ah tun kum khat hi pan hi. Tua pen tua lai munah zana ka pulak mah bangin ah galtai tampi hong pai ahi ve. Galtai tampi hong pai in ah tua pen Pidawta pan hon khat hong tai phei. Pawlkhat hong tung masa, hong tung masate in ah antang tuibuk cim ni maw, tampi tawh amau a kicing dinga hong pai. Phamawh kei e, inn a ngakngakte pen hong tun uh ciangin a guak a hong tung kei mawk. Tua ciangin Piankhongcite, Taya Kongte hong pai, Chauhtante hong pai. Tua tengah hi in ah kei omna pen Miahlin, Zangsinggial tawh a kizom maw. Zangsinggial pen Miahsing kici in ah, kei omna pen Miahlin, Kawlte lak ahi ve. Hi in kei bang Pidawtate innkuan, galtai innkuan nih zin a nei hi zen ka hi ve. Hi in tuna ka zinte bang, bang ahi a, ni cia at a sum thalawh a na na kuan kei uh. A nusia inn ngak muang mahmah hi nong ka hi ve. Hi in ah ka lungsim sungah bang suak hiam cih leh, ka inn mai, kei i kong mai ah Kawlte innkuan nih hong om ahi ve. Chauhtan pan hong pai in ah, Aunty aw, ko ciah le ung maw, ka inn uh om nawn lo, ko koi ah om ding. Ka nik ka puan uh zong bangmah la man lo a, hiah hong tung hi ung ci in ah, bih in khuam, hi ciacia te pawl sawl, sial sawl sat in ah bih in lam in ah hong om mawk hi. Ciangtai ah ciah thei nawn lo ding, inn om tuan lo, hih tengah om ding. Pidawtate hon khat pen, Pidawta zong lem nai lo ahih ciang lauhuai hi lam cin kileh kik in ah sum nei zaw deuhte pen Kawl a va tai uh. A nei zo lo, lansai a nei zo lo teng pen Miahsing Miahlin ah a cian hi mai ahi ve. Hi in ah khatvei zan hal in ah zong vanleng in ah maw, beltung khawng khiat cih khawng zong za lai hang in ah ka ciah ciang bangci ding thei nai lo. Hi in ah ka cihnopna koikoi ah lungmuan om lo hi. Koikoi ah lungmuan om lo. Ahi hang Topa a muang mite, khamuanna a nei mite koikoi ah i om zongin ah Pasian in hong kem ngiat ahih manin ah i launa, i linnate khempeuh khamuanna, sih khamuanna neih ding thupi sa ing. Halleluiah. Leitung ah maw guai na man neih loh dan. I van i na teng khempeuh leitung ah Topa ading mah ci ka tun cil a. Tui hong khang in ah, tui hong khan tak ciang a tua ka mission omna inn pen lui gei ahi ve. Lui gei hi in ah tua tak ciang a tua lui gei pen hong khang to, hong khang to in tui khang in ah. Tua tui a khan ciang a ko pen ka tute nih tawh a om ci leng, veng teng khempeuh in ah amah a van uh phungyi ciang a a sang tui in hong tai ding ahi ve, hong pai un ci, lau lo, Pasian in hong kem ding ci nung zen a lauhuai thei lo. Ahi hang bangbang ahi zong ci nong samkhia in ah, a tua ni July kha 30 ni zan ah, ko Kawl khua Bama, Kawlte tenna le Chinte kilak ah lui a om ahi ve, kei Kawlte lak ah om hi in ah. Lei pen ling ziahziah, ling ziahziah, tuapi mah a pai phei in ah, hiah Thahdote lak ah biakinn ah bu kinga in, tua tak ciang a ka van uh zong tai hi, la man lo. A zan ah, Aunty aw, na inn pa tua bi hong ci ahi ve, phone set kei. Tua tak ciang a, cih nang thei lo. Tua leh zingsang ka thawh ciang a pai in ah tua leiphung ah ka et ta leh, ka omna tui, mun khempeuh uh tui, tui in ah tum in ah, tui bek om ahi ve, gun khawm a tuipi dan a om. Ka inn uh zong om nawn lo. Cih nang thei lo hi a, tusuk a kah ding lo buang a dang om nawn lo. Aw Topa, hih leitung pen, hih leitung pen nang a hi lo zen si teh maw. Thu nei si teh mate Topa. Ahi hang ka nuntakna nong hawi lai lungdam ing Topa, lungdam ing ci ka hi ve. Bang hang hiam cih leh ka pitu uh a, ka naupangte gel tawh ko hi tua teng a om, zan thapai in a om leng ihmu ding in ah tui khan zong thei lo. A tui a vek khempeuh ah ka inn uh tawh pa tua ding, ka inn mun nangawn uh tawh a si ding hi zen. Lawmte pen amau mual tung lamah phungyi sang a om. Ei phungyi sang a ut sam lo ih ciang a. Tua teng pan a, aw Topa lungdam ing cin. Van bangmah paikhia lo, kei hong Lapa na bang ciam, siama aw na deih pen van thupi na sak hong keng o cin, tua laitaka Lai Siangtho bu tawh ka mappo nin ka pia tawh, tua cianga passport tetan, bangci dia om lai cianga tua tawh bag khat tawh pua inah tua teng pana a gala a taikhia hi mai kai ve. Bangmah om vet lo. Ka nik ka puan uh ka khel nang uh zong om nawn lo. Tua tak cianga meiteng mit phayawng nai, khat tek khat tek pen leikhuan hong kipia hi lai. A hiang Pasian na hoih dan, Pasian inah a tuate khempeuh ka nuntakna uh hong hawisak ahih maninah tui sungah pai lo inah maw ka nuntakna hong hawisak inah, vek khempeuh ah inn 13, Kawlte inn 13 le Tharote inn kua ka vek vua suaktan a si a na om lo inah bang hih mun paninah bang gen nuam ka hi hiam cihleh tun ka lawmte uh zong a innkang tampi om. Inn le lo pen a mawkna hi, a kangtum thei. I nuntakna thupi hi. I nuntakna sanginah i kha thupi zaw hi ka ci hi. Halleluiah. Leitung a maw tawmvei i nuntak sunginah haksatna i thuak hang i kha nuntakna Topa kiang tung kei leh a mawkna hi guai. Tua ahih manin i kha nuntakna Topa tawh i kizop nading pen a kuakua khangno numei pasal tawmvei i nuntak sunginah Pasian mah tawh i kizop ding pen thupi sa ing. I kisittel ding hun hi ta hi ci hong gen nuam ing. Hiah Late 91 tang 11na bang hang hiam cihleh nangmah hong cing dingin amah in ama vantung mite hong kemsak ding hi ci. Pasian a um mite kimah maw Pasian vantung mite, lungdam ing. Pasian inah hong cing hong kepsak dan maw. Tua a nihna ah dena kei i Pasian i a hoihna teci ka pan banah siamah nu inah teci hong pangin na thu zong za nuam ing cih ahi cianginah tua part 2 ang gen pak ning inah. 1982 May kha a thupiang hi. Lai Siangtho sang ka kah ma inah. Tua pen kei pen tui phum ding hita, tui kiphum ding cinah, tua ciang a hun taktak cianga tui phum ngam lo e. Mi 20, pasal 20, numei 20 lak pana kei ut lo inah numei 19 bekin a tui kiphum. Bang hiam cihleh a tui kiphum khin leng hoih taka zong gamta thei lo ding, i ut banga suakta lo ding ci pong e maw. Inah tua pen bel khamuanna taktak nei nai lo inah ka kiphum kei leh tua teng paninah Kha Siangtho nasepna nial ka hih manin tua teng paninah sung panin a lamdang na, kei tungah Topan na hong sem a. In kha khat sung tawntung pen bel lupna tungah om inah, ci mai leng dawi lawm nei maw. Khua phawk lo inah ka om laitak thu inah, a tom inah gen ning, kha khat thu ahih maninah a tom le a point thupi ka sak teng gen ning. Hinah lupna tung om inah khua phawk lo in om. Siavuan siamahten a cih nading zong thei lo. Tua tak cianginah tua i a tom pakin ci leng ken kha nin nasepna dawi lawm a nei. Na na hi inah tua cianginah bang ci hiam cihleh tua thungen dinginah mi hong pai tak cianginah ka lawm tua mah ne ka kikholhpihte pen lawm, hun khat tawh kikhawlin nuamsa lo mahmah. Thungen ding khawnginah mi hong pai tak cianginah Sia Sawm Note, Siamah Man Niangte, Siamah Khuang Nawnte pawl khawnginah thungen ding paisak inah hiah Thualpite inn gei hong ka inn gei hong tunsuk tak cianga ui ui ui, hei galkapte hong pai ei cin kei awng kei dan hih tua ka dam cianga hong gen kik uh hi. Awng kei inah hong pai ei cinah lau inah kei ling kei ci. Tua tak cianga hong kipaisuk inah tua pen, amau pen bel a lai a vangtang lua, a vangtang lua cinah awng khia inah thungen dinga hong paite deih lo. Ahi hanginah pawlkhatte hei no hi taka hong pai teng lakah hehpihna hong hehpih mahmah in hong pai zong om uh cei. Hong mu nuam inah zong hong pai om uh cei, bang a ci hiam cinah hong hehpih mu nuam inah inn dim ah hong pai om uh teh. Huai tua nu tua pa nah cinah tua dan a omte khawng pen mihing lungsim pen thei inah genkhia ci mawk ahi ve. Hin na na kisuang khawng om kei. Tua danin tua laitakinah, mi in bang ci hiam cihleh ka nu ka pa kiangah, dawi thoi un, tua hi kei le dam kente ci. A sih le zong Topa adingin a si hen, a hina le zong Topa ading a hing ding, Pasian ading, Pasian minthanna hinte cinah hong ap nyo uh thungetna tawh. Tua teng panin ah cidam in ah, tua ka dam loh sungin ah maw a lamdang mahmah e. Kha pen nam nih om hi a ci. Kha Siangtho le Kha Nin om hi cih pen i tel ding deih ing. Bang hang hiam cih leh tua laitakin kei hong ompih pen Kha Siangtho hi lo in ah Kha Nin na na hi mawk ahi ve. Ka lawmte tua hin lupna tung ka om hangin ah tua bangin a vak in ah hih khalkha khawng hong pai ngei lo in ah hia saka ba le, tuikhukpi om hi ven maw. He, tua kanpi, tua kim khawng ah zong pai. Tua khit tak ciangin ah Manli Cong khawng, Manli Nanduen khawng ah pai ngei. Tua ciangah kei ka taka zong pai nai lo, Manli ah pai lo. Tua khit ciangah Tawngji khawng, nungkum lam khawngah Tawngji ka pai ciangah hih teng ka pai ngeina hi ve aw ci-in, ahi hangah hua hun lai khawngah ka ut bangah ka tunna uh na na hi mawk ahi ve. Tua khawng hi in ah lamdang, tua khit tak ciangin ah, i theih pha ding in ah kikhopna mun khat ah pai ung, a biakinn pen hong gen dah ning, kiselphona tawh kibang in ah ka lawmte tawh hih kongkhak khawng, paden khawng panin ah ko en hithiat in ah a sungah a kihoho khawng om, a ihmumu khawng om. En aw, huate ei pawl ahi ve ci mawk ahi ka lawmten maw. Huate ei pawl ahi ve cin kihoho in a lusu ngekngek cih khawng maw. Tua khit ciangin ah Pasian Kha Siangtho tawh a om mi pen a vangtang mawk hi. Kithei e. Tua ahih manin ah ka vak khawng uh ciangin ah lampi khawngah, leitawhtan gei pan khawngah ka pai uh ciangah, hua, pa le, Balzang kim, tua teng khawng paite khawng pen bel keng siah cih khawngah om kai ve ua. Cih dan khawngah om ei. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Kha Siangtho le Kha Nin om in ah Kha Siangtho in ah ompih ding pen thupi mahmah hi cih ka teci panna hi den ahi ve. Tua hi in ah thungetna zong vanglian in ah, tua banga an ne lo tui dawn loin ka om tak ciangin ah, Lai Siangtho pen bel tang lo mahmah vang nei in ah ka lu tungah va Lai Siangtho hong koih in, ka lupna tungah Lai Siangtho hong koih in ah, tua Lai Siangtho pen ka lawmten deih het lo ahi ve, thunget zong deih lo. Ka inn mah thungen a dim a hong pai den in ah, a tua teng pen bel na sung khatte in ah hong deih kei lo mahmah hong ci uh. Ka kikholhpihte pen a mel uh hoih thei lua e maw. Zong gilkial cih zong om kei ve aw. Ahi hang ka kam sung panin a paukhia, a genkhia ciang, ei, tua nu, tua pa na kei hong mu nuam a, kongkhak gei-ah a tunu, Dialkhunu na kei hong mu nuam a hong pai hi, nang pai nawn kei hen o cih khong gen giapgiap hi tua kai ve. Hin bang hiam cih leh sung pan a maw, Kha Nin nasepna khauh pai lua e. Tua ahih manin ahi hangin ah hihte a zo i Pasian hi. Halleluiah. Tuni-in hian note mai-ah teci hong pangsak i Pasian hi. Tua ahih manin ah i Pasian muanhuai hi, vangnei hi. I Pasian in ah Late 91 tang 11na ah, amah in ah nang hong cing dingin ah vantung mite nang hong kemsak hi ci. Halleluiah. Hih pen ka nuntakpih hi ngiat ei. Hong kem pen kua hiam? I kiangah om pen Kha Nin hiam? Kha Siangtho vantung miten maw, a tanu a tapaten hong cing ahih zia pen hih Lai Siangtho bek tham loin ah ka nuntakna a tel ngiat ka hi. Tua ahih manin ah hih lai munah zong, lasak, lasin khawng, kikhop khawng hanciam kisa. Ahi hangin ah, ei, hua nu maw, ka mi hi, ka mi hi lo hi, ei mi pawl hi cih kithei mawk ahi ve. Tua ahih manin ah i lungsim taktak sungah, aw Topa muang takpi hiam, sih khamuanna i nei hiam? Khangnote, nute, pate, sanggamte aw. Namesake, bangci i min tawh tapidaw i hih lelkhak ding pen lauhuai hi. Tun nauhsong daw gal ah hi ta, hun nunung hi ta. Leitung nate a mawkna hi. Lei-ah i pian, lei-ah ciah ding. Ahi hang cik ni-a ciah ding, bangci dana ciah ding, bang huna i sih ding thei, bang huna si ding, koi munah bang natna tawh kithei lo hi. Tua ahih manin ah tua huna leitung i nusiat hun ciang khamuanna takpi i nei hiam? Vei kisittel ding hiang. A nihna ah hong ompih Pasian hi. Hong ompih in Kha Nin ahi hiam? Piangthak kisa in ah mite a gen siasia maw, mite mawhna a mumu maw, ahi hang Topa adingin ah i nuntakna siangtho takpi in Kha Siangtho in hong ompih maw cih pen i kitel ding, khamuanna, sih khamuanna i neih ding thupi hi. Pasian a muangte kimah vantung mite in ah kiahphualsat hi. Hong ompih i Pasian hi. Tua ahih manin ah ka tawp nadingin ah Lai Siangtho mun khat kong sim ding. Peter nihna, Peter masa. Peter masa a lian 5 a neu 8. Note pilvangin khua phawk un. Na gal uh ahi dawimangpa humpinelkai bangin a nek ding zongin vak kawikawi hi. Leitungah thu um dang khempeuh in zong note thuak mah bangin thuak ahihna thu thei unla, na upna uh ah kipin dawimangpa na nial un. Hih tan ciat in Topa na i nuntakna ah a nuntakpih siam dingin a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka lungdam. Topa tung lungdamna nuamte kisattheihna pai-in, um-in ama thu a phate hong piak ding ngaihsun hi. Mawhpelhna nuam vang, mawhpelhna lianpi, lungdamsak in, a min phatna, a min phatna, siangthona pha, siangthona pha, vantung om hi, vantung om hi. Kei ta si hi Jesu Khazih Topa. A thu lei hong itna phat hi, a si tawh hong sawp hi. I mawhna khempeuh hong sawp a, nopna ka kingah hi. Mawhpelhna nuam vang, mawhpelhna lianpi, lungdamsak ni, lungdamsak ni, a min phatna, a min phatna, siangthona pha, siangthona pha, vantung om hi, vantung om hi. Kei tangsi hi Jesu Khazih Topa. Mawhna vanglian sung gawmna ding siangtho pha hong pia hi. Lungsim sungah siangthona ding Kha pha hong bawlsak hi. Mawhpelhna nuam vang, mawhpelhna lianpi, lungdamsak ni, lungdamsak ni, a min phatna, a min phatna, siangthona pha, siangthona pha, vantung om hi, vantung om hi. Kei tangsi hi Jesu Khazih Topa. A lam lungsim zawhna dingin Kha Siangtho hong pia hi. A pha bel Khazih Topa in i lungsungah om hi. Mawhpelhna nuam vang, mawhpelhna lianpi, lungdamsak ni, lungdamsak ni, a min phatna, a min phatna, siangthona pha, siangthona pha, vantung om hi, vantung om hi. Kei tangsi hi Jesu Khazih Topa. Naupang bangmah i up ciangin thupha i ngah ding hi. Thupha bel Khazih Topa in hong piak ding ciamsa hi. maisak ning. A min phatna, a min phatna, sianthona bang, sianthona bang, vantung om hi, vantung om hi. Kei tangsi hi Jesu Khazih Topa. Cimnuai biakinnpi sung panin phat dinga kilawm Pasian hong phat hong pahtawi a, nangma lamah a lungsim hong ngat a, nangmah hong zong a, nangmah hong bia, na thu na la tawh nuamsa khawm a hih biakinn sungah hong kikaikhawm na tate a neu pen pan a lian pen dong a kuamah khempeuhte tungah hi taleh, ka pawlpi mite uh khualah tualah gam sungah gam pua ah damlote thong sunga kipanin ka omna ciat vuah Topa a om na tate khempeuhte tungah hi taleh, tu laitaka a vui a tang hangin Topa galtai na tate khempeuh le a lau a ling a lungzuang a khuangai a sum a baite khempeuhte tungah cikmah a bei lo i Pa Pasian hong itna hong khualna thupha Jesu Khazih i hong sepsakna hanga i ngah a lian mahmah gupna thupha, Kha Siangtho i kilawmtatpihna, hehnepna, hanthotna, lamlahna, hopihna thupha in tu pan kibang a tawntungin kipin kho den ta hen. Amen.